Jaka Suara. Jaka Suara. Suara, suara. Itu ada lagunya tuh. Apaan lagu yang gue tahu? Gigi lu kayak pete. Lu sambar geledek, lagu juga tahu, Bang, kalau emang Rhoma Irama. Lah iya, coba. Eh, jangan mentang-mentang monyong. Mati nih orang. Lah iya, emang apa? Emang lu nggak takut sama gua? Kagak. Ntar gua bikin bibir lu pecah-pecah, tenggorokan kering, susah buang air. Buset. Jangan pakai lama-lama, lebih baik kita berantem. Tuh, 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 tuh. Sama, tuh, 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 tuh. Ini ada apa ini gamblang kelompok di kampungan gua? Rame-rame. Lu kagak tahu lu. Di sono ada janur kuning. Eh iya, Bang, nanya Bang saudara kembali. Ya iya, lu kagak tahu, berisik banget gua ada gamblang kayak lu kagak tahu lu. Nih, majikan gua lagi hajat. Oh, lagi ada acara di sini. Ya iya. Eh Bang, atasnya meja dibungkus plastik, di atas plastik dikasih spandek. Emang sengaja nih hari ini kampung gua bikin berisik biar orang kampung sini pada tahu kalau Bang Selamat sama jaga ini. Apa bintang sinetron baru nyampe? Oh gitu. Lah, Eh Bang, Bintang sinetron jelek banget. eh Bang, rumah kedua kan rumah belade. Eh buset, gimana lu? Bang, rumah kedua kan rumah belade pagi kawan yang lebih sih, Bang. Tuh, Bang. Gua nggak peduli lu dari mana gua mana. Lewat kampungan gua lu kudu berisik. Eh bujuk lu di sini, gua di situ. Nombornya berdua-dua keadaan banget. Padahal mah anak sama bapak itu. Kudu punya adab lu. Untuk gua betul ya. Oh jadi nyampe di tempat gua duduk di sini kan? Eh Bang, pangkat sekutang di pasar Jumat mancing rewek banyak roti. Saya datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kurang ya? Apa kalau dia itu? Kurang ya? Lagi, lagi, lagi. Lagi. Eh Bang, daun salam, daun pepaya belinya di kebun nanas. Gimana jawab salam saya doain utang lunas. Assalamualaikum. Tahu orang sini utang banyak. Sebelum itu mau itu bukan. Ledek. Itu mah juga namanya. Eh Bang, ke kampung Merawat mau beli korma makan sate di bawah lagi hormat abang udah saya terima. Oh jadi hormat saya udah terima, lantas abang mau nanya langsung tujuan. Lah iya. Bang, kalau bukan kelapa puan kagak mungkin saya petik yang namanya buah kenari. Kalau bukan lantaran anak perawan kagak mungkin Bang Selamat sama rombongan nyampe kemari. Oh jadi lu kemarin lantaran anak perawan. Abang sama nenek bang udah punya aja gua kagak mau kamu nyampe. Tahu aja lu. Saya tahu gue pengen tahu dulu namanya siapa. Siapa namanya, Bang? Lurah Ma Maulida. Hah? Lurah Ma Lurah Maulida. Lurah Maulida banyak. Hei, Kembali Maulida Lurah mana? Ya, salah lagi aja. Nah, 90 kayak dulu. Ini gara-gara belum kesiangan, biasanya jauh, berangkat lebih pagi. Belum ngopi kali. Oh, Lurah Ma Maulida katanya. Orang mana tuh? Balik. Kembali. Main siapa? Lurah Ma Maulida. Ya dipotong dah, dipotong dah. Ada salah juga. Oh gitu, ya udah. Itu tadi Lurah Ma. Lurah Ma. Iya, Lurah Ma banyak. banyak. Oh, banyak. Nah yang di belakang namanya Lurah Ma. Eh, gila. Dan lagi sono kerja Lurah Ma juga. Eh, gila. Lurah Ma yang mana? Oh jadi Lurah Ma di kampung ini banyak. Ini Lurah Ma nih. Lurah Ma. Masjid namanya Nur Rahma. Itu Lurah Ma mulu. Kampung model apa Lurah Ma Anaknya banyak? siapa? Anak siapa banyak? Anak sawah. Ayo. Mana rumahnya? Bapak Muhayat Musahrul katanya tuh. Bapak apa? Muhayat Benar. Musahrul. Oh, bapak yang itu ah. Itu anak majikan gua. Oh, anak majikan apa? Iya. Iya, saya nyampe kemarin bawa buat rambut anak Nur Rahma yang kemarin dah. Oh gitu. Ya, Kenapa sih? Abang nggak tahu kalau yang di dalam dari gue emang. udah ada yang punya. Oh udah. Buset, Bang, udah ada yang punya, terusin. Hah? Terusin. Bang, kata Bang Selamat bilang ibarat baju palang basah masak nasi udah jadi bubur. Biar kakak abang mati bukan lantaran abang Selamat kayak aku orang Udah gue mati gua dah. Gede kalau lu. Emang burung ini terbang ke awan, terbangnya tinggi susah ditangkap, Bang. Terbangnya tinggi susah ditangkap. Lu kemarin antara anak perempuan, emang di kampungan lu ada yang cakep? Nah, di kampungan lu ada yang cakep kali-kali lu. Eh Bang, perkara anak perawan Bang, burung geli jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Kenapa? Di kampung saya bukan kagak ditangkap, tapi Bangkai busuk di pinggir empang, mulut banyak seratnya, perkara masuk perkara gampang. Abang beritahu dulu persyaratannya. Kudu pakai syarat. Iya. Kasih tahu syarat. Wah, apa pada? Kalau tidak, Bang, di atas segala makanan yang nenek pakai ini cebok bagi. Ada. Ya. Ini TKD. Jadi kalau masuk main kudu pakai syarat. Bang, supir basi namanya Usin siang-siang di jalan di perkara syarat sama Bang Putin. Nih hari porama abang minta mau pondok gede, saya bawain. Bang, sekarang begini bang. Bang jalan-jalan ke Tangerang udah bikin mati jadi menantu. Bang lu pasang kuping biar terang lu jatuhin mungkin malam itu. Oh jadi kalau nyampe kemarin kudu belekai. Nah, iya. Bang, kelap-kelip lampu dipakai maka cucu campur ke kacau. Lu jangan nipu jangan lain nih, lu kenali jurus gue datang bawa kacau. Mana? Punya ya? Pakai, maju Ki. Gak ada. Maju Ki, pakai tambahin gue aja Ki. Masalahnya bawanya pakai apa, kepala apa, kalau goblok lu. Mana jawarannya? Gue jadi orang. Lah iya emang apa? Emang lu nggak takut sama gua? Kagak. Ntar gua bikin bibir lu pecah-pecah, tenggorokan kering, susah buang air. Buset. Hebat juga lo. Oh jadi lo pengen bikin gua pecah-pecah tenggorokan kering susah buang air? Iya. Kalau bibir gua pecah-pecah gua minum adem sari. Tenggorokan kering, Larutan. susah buang air. Vegeta. Gleset, gleset, gleset. Bang, Kenapa? tantang gulintang langit masih tetap berbintang. Ya. Ini kiri, ini kanan masih tetap bergelang. Ya. Bang, lu kalau ngomong jangan asal nantang, Emang ntar apa? gue depak jatuh ngejengkang. Buset, sakti berguru. Guru. Aku datang. Bang bintang sawan-awanan hitung 1001. Berapa banyak abang punya jagoan yang dihadapi satu persatu. Berantem, berantem. Ayo, bawa. Kalau ini lu mau berantem apa gue berantem nih? Bang, siang petang namanya tengah hari bang, paling Ya. enak nyeduh kopi. Ya. Gini hari musik kali cari bang, kalau terpaksa paling pantang ya buat hari. Oh jadi seperti itu. Bang jalan-jalan ke Muara pulangnya beli kue pancong. Lu kenalin gua Jawara dari Godotan Babak Kacong. Nih. Tuh, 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 tuh. Gitu doang bang. Lah, iya. Nih gue punya. Nih, pala lu nih. Juga lo. Udah sekarang begini aja bang. Emak-emak pakai baju hitam, jangan pakai lama-lama, lebih baik kita berantem. Nih. Tuh, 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 tuh. Sama, tuh, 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 tuh. Mundur. Ada lagi nih. Gue belum bang. Ngapa? Gue belum jatuh. Jadi lo masih tetap mau masuk. Iya. Hah? Iya. Jatuh dulu Ki, sakit Ki. Perlu nggak pakai kartu gua. Lanjutin lagi. Lanjut bang, gua. Tuh, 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 tuh. Temen gue udah jatuh. Ini nggak ada temennya ini. Sendirian aja. Payah banget. Payah. Ada lagi nggak? Sian banget gua. Nih tuh. Ada tahu. Tuh, tuh, tuh. Tenang, tenang, sudah, saudara. Satu sama itu. Satu sama. Nih. Tuh, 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 tuh. Wah. Tuh. Tuh. Tuh, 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 tuh. Apa lagi jadi? Manusia laknat. Jagoan segitu doang. Lu keren lu ujung-ujung arah lu. Masih lagi? Banyak. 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 Keluar. Mana kawan lu? Nih, kata lagi. Bangunnya orang dalam bangun tidur. Sama lawan gua. Nah, itu lu lihat. Ini. Iya. Emang apa? Abang enak 100 ini 25. Jangan kita kenceng, bego. Ntar gua tambahin. Sini. Gua tambahin 200 habisin. Halo saya. Gak kamuan gua mau bertingkah kamuan gua. Gigi lu gede-gede kayak pete itu. Lu lawan gua. Lu lawan gua. Saya nggak mau bang. Masa lawan saya mukanya mulut semua. Emang lu siapa? Lu kagak kenal. ke gua. Gua nggak kenal lu siapa. Lu nggak pernah nonton TV? Lah gua nggak punya TV. Nggak pernah baca koran? Lah gua nggak punya huruf. Nggak dengerin radio? Koran. Koran. Nggak dengerin speaker musola? Emang ada orang mati dengerin speaker? Gua temennya Billy Prima. Hari Prima. Gak ada BI BI. Pakai R, pakai R. Siapa lagi? Gua temennya Jaka Swara. Jangan saya. Suara suara. Itu ada lagunya tuh. Apaan lagu yang gua tahu? Gigi lu kayak pete. Lu sambar geledek, lagu juga tahu bang kalau emang Rhoma Irama. Lah iya coba. Eh, jangan mentang-mentang Monyong. Lu main fisik dulu. Dan dia ngatain gigi, masa saya ngalah? Saya nggak kasih masuk, Mbak. Lah gua tetap masuk. Emang mau ngapain dia ke dalam? Gua mau dudukin biar selamat di pelaminan. Bangkunya gua patah-patahin. Gua lega karpet. Karpet tau gua gulung. Gua di ubin. Ubin gua bongkar. Gua masuk ke dalam kamar. Gua tiga ngikut gua, Bang. Ikut aja lu. Mau ngapa? Lah dia mau anu-anu lu jangan ngikut. Mantap, mantap. Iya. Banyak ngomong lu. Gua sah. Di sini musuhnya. Gua tangkap tangan gua. Lah lu curang punya emang hilang. Marketing tuh saya ke sono. Itu punya ilmu lu dong. Buseng deh yang betingkah lu kemarin. Eh, Bang, jalan-jalan ke pasar Jatinegara. Pulang aja jangan lupa beli karpet. Lu jangan banyak bicara. Muka lu kayak lek-lekan kampret. Kampret gua batuk dong. Sama gua. Bang nasi belum matang namanya Alon. Emang gua jawara goblok. Iya. Bang nasi belum matang namanya Alon. Gua biarin. Kagak masuk-masuk nganterin dong. Bang ulang mulu mah kagak masuk kesian. Terlalu dia. Jangan lu makan takut lu sakit. Emang apa gua kuat? Kenalin gua bintang sinetron. Bintang sinetron apaan mau dia Sama begini? Raffi Ahmad gua beda dikit. Kenapa? Eh bang, Raffi Ahmad mah cakep. Iya. Bininya Nagita Slavina, gua tau banget. Mobilnya banyak. Iya. Kontrakannya ada. Iya. Lu mah apaan lu? Apaan? Kantong kresek. Iya, baik. Yang bakal. Lu iya doang sih, Dok. Lu jangan ngomong lu. Kalau emang lu jawara lu tunjukin bang lu punya Bang mainan. lu tahu dalamnya lawa? Lawa. Apa gua belum dengar? Bang lu tahu selangangan wawa? Enggak pernah niat. Bang lu tahu wawa? Gua tahu gua. Pasti lu tahu kali sama mana. Apalagi itu? Lu mau ngeliat sama Jawara? Mana? Sedikit gua boleh bilang. Gua geter bumi. Main kaget. Main. Nih, tuh, tuh, tuh. Nih, sama gua. Ayo jangan lo. Ini jangan. Wah, songong. Merah gua tekuk nih. Kaki lu sejak kapan itu? Mengapa? Kaki lu bau. Samping gua mulu men. Masih berani bertingkah sama gua. Tetep bertingkah. Buset, emang lu udah rombongan dari mana ini? Ya, punyanya udah dipakai. Punyanya udah dipakai. Iya. Bang, hujan berhenti aja, Bang. Hujan berhenti, saya kagak berhenti-berhenti. Emang apa? Tolong payung isi daun jati. Lah, emang apa? Mendingan kalian lu pergi daripada hari ini lu gua bikin mati. Buset, gua mau dibikin mati. Saya habisin ini. Habisin. Habisin. Oke. Oke, oke, oke aja, Bang. Baik. Gimana habisin, Bang? Agi-aginya, wen. Enak banget ngomongnya. Habisin, saya berantem, abang kawin. Abang kawin saya kejar-jarin. Kawin. Enggak pakai karpet gua aja. Udah saya habisin aja, ya. Eh jatuh. Oh, Gua tahu lu mau ngambil pala gua lu. Hidup berantem begitu. Gua mainnya golok ini lu. Bebas, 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 mati ini orangnya. Lah kan ini meja pala saya. Ini gagangnya ketok begitu sama aja saya nggak tahu. Makanya gua geblek. Jago berarti ini nih. Wah, golok banget. Iya. Kayak aja dulu. Lu masih berkeras, Bang? Tetap. Eh, wait, eh. Wait. Lupa kalau jatuh diinjek-injek. Oh, lu di belakang lagi. Emang jago lu. Pegangin songong lu. Apa? Apa? Apa lu? Wah, depan hidung gua mulutnya bau ular mati. Udah kalah saya dah. Eh bang, ini batu bukan sembarang batu, batu pandan punya orang Betawi bang. Lu maju atu-atu bang, lu semua gak, gua gak bakal lari. Oh jadi kalau lu baju semua lu bakalan lari? Kagak bakal lari bang. Bang rame bang, mau lari kemana saya? Udah bang, mendingan abang siapa ini namanya? Abang selamat. Pulang. Kagak bisa. Oh jadi kagak terima kalau udah mau masuk? Lah, gua menang. Eh bang asal lu tahu mana kulon mana wetan di bikin panggung di Liga Papan. Orang-orang pada keringetan lantaran nama bang. Muka lu kayak setan. Oh, kayak setan lu. Ayo. Ini gua bingung dah, ini MC apa pemain sih? Iya. Ini sian nganten gua udah pada kusut, make up udah pada luntur. Ayo. Kenapa pakai baju merah ini? Mana? Biar jauh ini. Nih gua mau bawa nganten gua masuk. Guru. Pakai kang enggak? Maju guru, jangan takut. Lakukan kita. Lu kalau kalah gigi lu nggak uber. Jadi yang ini lawan gua. Iya. Mat, abis ini nih. Abisin. Tambahin ya. Ya. Kalian tahu dia merah doang nih bang, nggak ada laganya. Siangin, siangin. Emang ikan? Gadeng kali. Udah berantem. Gue ngeliat giginya lucu. Joy, remes gigi lu. Udah mangap. Gigi lu kayak portal komplek. Sela-sela. Berarti kalau jam 10 tutup ya, Wak? Berantem, berantem loh. Saya udah berputar. Aku pada besok. Kasih tahu bang, kasih tahu guru. Wah ini malah berantem ini. Wah, wah. Woi, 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 woi. Sakit ya. Lu besok. Eh, botak maju tak, maju tak. Eh, gue enak murid gue nih. Gue ngadu nih. Wah, yang mau diajarin. Besut mana nih? Harap kalau bangun pagi-pagi. Udah umur segitu. Ada lagi. Siangin, siangin. Bendok, bendok. Oh, iya, tajam. Lo kok saya kagak, saya jadi injek-injek. Kagak ini mah. Jadi gue lagi nih. Eh, tak, tak, lawan tak. Lawan. Tak, lagi ini. Bakal lu. Kasih lihat bang. Parah lu, parah lu. Keroyokan lu. Eh, saya tahu nih pakai baju ungu nih bapaknya YouTuber nih. Jangan lupa Youtuber ini ya. Kalau nggak salah namanya Muhammad Dedi. Muhammad Dery di YouTuber Sanggar Pondok Satu Kacong buka. Nah, ada itu. Ada. Bagaimana bang? Jagoan apa udah pada kalah semua? Boleh saya masuk? Ternyata ya bukan main bukan jawara dari Jati Asih luar biasa ini. Oke, saya udah merasa kalah bang kalau begitu bang. Ah, bang, abang dagang sekuteng bang, dagangnya malam, dagangnya muter ke pasar pagi bang. Saya nggak pengen tahu abang cuma jago berantem, saya juga pengen denger abang jago ngaji. Oh jadi kudu ngaji juga. Ya, bener bang. Selain bisa berantem kudu bisa ngaji. Karena itu persyaratan kita. Emang orang Betawi harus begitu bang. Selain bisa berantem kudu